Nidoking. Nidoking es un Pokémon de tipo veneno tierra introducido en la primera generación y forma evolucionada de Nidorino. Su hábitat natural es la pradera. Pesa 62 kilos y mide 1,4 metros. Nido deriva de la palabra japonesa nido, que significa gemelo, haciendo referencia a las dos líneas evolutivas que utilizan esta palabra, diferenciadas por su sexo junto con Nidoqueen. O también puede deberse a la pronunciación japonesa de needle, que en inglés es aguja o pincho. Otro posible origen es la palabra Cnidarios, en griego, que significa punto tóxico o ortiga, y la palabra inglesa king, que significa rey. Según la Pokédex, esta es su definición. El Pokémon taladro. Un golpe de su poderosa cola puede partir un poste telefónico como si fuera un palillo. Son sus características. Y esta es la diferencia entre un Nidoking normal y un Nidoking Shiny.